Qari ta' kliem set 7.2b. Fis-set 7.2 se naqraw kliem b'żewġ sillabi li fihom xi konsonanti fejn xulxin fil-bidu jew fin-nofs tal-kelma. L-ewwel pass se jkollkom kliem maqsumin f'sillabi u intom se taqrawhom weħedkom. Issa se jkollkom l-istess kliem, iżda se taqrawhom aktar malajr. Se ngħaddu biex naqraw xi sentenzi. Il-kliem maqsumin f'sillabi b'linji blu biex jgħinukom taqrawhom aħjar. Wara kull sentenza se taraw stampa biex tifhmu aktar xi tkunu qrajtu. Omm mixtrat żewġ dbielet bil-frilli, wieħed aħdar u l-ieħor vjola. Il-qamar beda jiddi u s-sema kienet kollha kwiekeb qishom tal-fidda. Sunta taħdejna ħaslet il-platti, it-twaġen, il-frieket u s-skieken li kien hemm fis-sink. In-nannu xtara kilo fanfri u n-nanna xwiethom fil-forn. Mort il-belt għand id-dentist u qlajt darsa u żewġ sinniet. Messi skorja gowl sabiħ imma l-ftit ma ħabatx mal-asta. Grazzi ħafna.